Ciet ɛmɛ mɛ bäkɛ nhial ɛ kɛn thaak ɛmɛ kui̱du. Ji̱n Nyanlɛw. Gan nyaw ni duɔ̱ɔ̱p gua̱n yuɛl. La cɔl i̱ jɛ yual nyɛ kueekä. Ɛ ram kɛl bä mi dee ji̱ la duɔ̱ɔ̱r kɛn kɔrä mëë nɛn face to face. But ci kɔrä dan nɛn kä la video. Ci kɔrä nɛn kä video ni. Lathɛ jɛn diet ɛmɛ kɛ ɣöö kɛn diet tin kɔn ti la kiɛ di diet history ni. Mi ci kulɛ jiɛɛn in cäŋ ɛ pan. Kä kui̱ gaat kɛ kɛn diet di cɛ ri kɛn diet di tini ɛŋa bikɛ kulɛ la kiɛt kä mɔ. A cäŋ ci kɛn kɛ bi liŋ, a cäŋ ci kɛn kɛ bi ŋa̱c bä. Ŋot dee song in jɔwändan a la kɛ di kɛ bi kɛn kɛ remember. Dee kɛ lɔ remember mi cɛ duth thi̱n in cäŋ ɛ pan ɛ ca lia̱a̱ kä ji̱. Dee lar i̱ gua̱n di̱t dee dan ëë lɛ di̱t ɛ kiit kɛ ɣöö ca ba i̱ cɔl i̱ gua̱n di̱t kɛ ɣöö cɔal i̱ gua̱n yual ji̱n gan mi tɔt. Thil i̱ ri̱c kä nɛy. Ciɛ ɣän ciɛ ɣä ri̱c dudin ɣän kä ji̱. Dee ji̱ luek kɛ ɣöö ji̱n wun nuäärä kä dee jath lɔaacdä nɔmɔ bä dee lat bä kɛ ɣöö ji̱n wun nuäärä. Mi ci kööri tɛ̈ri wi̱c kä ci nyɛ lom ni wi̱c. Jiɛɛndu thi̱n ci wä duel Kuɔth kä ci kuɛɛni wi̱c ci bi ben kuɛɛn. Kɛn diaspora ɛmɛ mɛ canɛ kulɛ ben thi̱n ciekdu mi jäl yɛn ni gaadädun. Ni rɛy jal dɔaar ëëdan ëë ku kɔn ɛ jal dup tëë canɛ ku tac thi̱n. Yalɛ wä jiɛɛn, yalɛ wä wänä kä Egypt. Yɛn ɛ jɛn man dhɔaaru. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ te ŋuɛ̈tni thi̱n, kä te nyin cuiɛtdä thi̱n, ti dee yɛn da̱k kɛ kɛ. Kä cia rɔɔdu rɔm ɛ rɛk rɛk ni kɛ gaatdun. Amäni mɛ cia cop ni kä Australia. Kɛ mëë ci tuɔɔk kä ji̱, about 3 day ago, gar nyaw. Ci lɔcda jiath ciɛ ɣän ciek ɛmɛ mɛ ruacɛ. Mëë cä nɛn in jiath ëë ci töl mer kä cikɛ pɛn. Amäni mëë ci lɛ ben yɔ̱a̱t telephone bä. Ci lɔcdä cɛ rɔɔdɛ ŋany kɛ ɣöö thilɛ mi dee nɛy guɔ̱r tɔɔr kä gaat tɔ̱n thuk kɛn wi̱c. Ri̱cnikun amäni gaat tin canɛ dap amäni gua̱nikɔn li̱w kɛ kɛ buɔth kä li̱w kɛn kɛ juey kä li̱w kɛ kɛ ko̱r. Ala ruac ji̱ thi̱n dee gua̱n jiäkni ji̱ ben ɣɔ̱n. Ala ɣöö di lɔ ɣä kɔn ni jiath. I̱ wi̱i̱ rɔɔdu näk. Kayɛ jɛ guɛyɛ jɛ ŋuɔt lɔcdu thiɛkɛ kä ŋuɔt lɔcdu jiɛkɛ kɛ ɣöö ni ɛn bidio ni ti la bä ji̱ nhial kɛ ni̱n da̱rɛ wɛ ti̱ni. Jɔcɛ ni kä pëth nhiamdu. Ɣöö ken yiëëku ken kɛ ni luny piny ken ca̱ru ken ɛ ben piny ŋuɔt ɛ tëë nhial. Kä min jiääk ɛn ci kac rɛy riɛmdu. You never come down. Please Nyanlɛw. Di ben piny di ben kɛ ben la bä kɛ ji̱n wän ɛn ku pëth mɛ la ba ismal ɛ cäŋ ken ɛ tök dɔl. La jɔc ɛn ɣöö you a man. Ci la latdi kɛ nyin history ni. Kä tëëkɛ mi gɔaa mi tekɛ ji̱. Ɛ cäŋ cia gaak yɛn raan. Ɛ cia kuëëth. Ci dee mi tekɛ juɔk ɛ ken luny jɔk ɛ bi raan ben jiök i̱ I'm sorry. Mi cä dui̱r kä cä duel nhiamdu. Ɛ kua ciek. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ciek i̱ kuiyɛ. La ja luc ma list right away. Kä nɛn wut bä la ja luc ma list bä right away mi ci rɔɔdu wä jac. Kä rɔadu ku ŋi̱i̱c jɛ. Kän ŋuak bäkɛ kä wäkɛ thilɛ mi bäkɛ pek kɛ ca lar ɛ wä leny. Man dhɔaaru kui̱ny nɛyɛ. Känɛ mɛny ruac bä kä la i̱ bidio. Ɛ cäŋ ni ciötdɛ bä cärɛ mi ca liɛŋ mi ca lɛ nya lipɛ. Ɛ ciöt mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö liɛpkɛ ni mi bi ben mi te jɔ̱ɔ̱r kä cuɛ cu ben ben ala raan. Ɣän man yual, man yual nyɛ kueekä. Ɛ yiëë ku bä piny. Cɛ lat bä jɔc. Ɛn gua̱n ganku. Ɣöö ciɛ ji̱ lo̱k ɛmɔ. Lo̱k ɛn ni ji̱. Ɛ jɛn kɛ ɣöö di ciɛ lo̱k bä kä ɣöö bɛ lar i̱ can ku da̱k ɛ ŋual ɛ man yuäl. Ɛ lo̱k kɔaŋ kä ɣöö mathɛ kɛ kɔaŋ. Kä thilɛ riɛk kɛ ɣöö cɛ dɔp duut. Ɛ nɛmɛ cɛ thil ram mi tɔt kä cɛ thil ram mi di̱i̱t. Ca jɛn da̱k mi ci ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn da̱k ɛ cɔal ɛ da̱k kɔaŋ. Ɛŋö ba kɔaŋ math ɛ nɛy ti tiɛɛni kɔaŋ mëëdan la ya math nɛy ti di̱t. Mi cia däk piny kɛ jɛ ɛn mi cär kɛ nɔmɔ. Ɣän ni yɛn kua gaat ciarɛ kɛ kamdun kɛ ɣöö ci ka̱a̱na ci dhɔɔl ɛ wuni. Kä ci nyimandiɛn bä ca raan mi pen kɛ kumɛ. A cia tekɛ mi cia ca ji̱ wä luäk kɛ jɛ kumɛ ci gaat bi wä kä gua̱ndiɛn. Please nyaadä kä nyɛ wec gua̱a̱r nyɛ wec nuäärä. Wër kä kumɛ. Bi nɔmɔ biɛ wä däk. Bi nyiëŋ rɔ̱ɔ̱diɛn jäl kɛ gua̱ndiɛn. Kɛ ɣöö diɛ wä jɛ bä kɛn nyiëŋ bän te bä. Ci kɛ kumɛ ci kɛn tim ruacdɛ. Cakɛ kɛ nɛn kärɛw last year kä kɛɛl last year kɛn jɛn this year kɛ birthday gua̱ndiɛn. Cikɛ ben kut gua̱ndiɛn. Kä last year cikɛ kɔn ben kut gua̱ndiɛn mëë cɛ gua̱ndiɛn moc kɛ juey cä ŋee ca lony cukɛ ben kut babadiɛn. Cua kɛ thur kɛɛl kɛ babadiɛn. An tɛŋ tɛŋ ɛ tɔ dee ci gua̱ndiɛn ɛ ba̱a̱r duel wal ciɛ dual ɛ puɔ̱nydɛ cu kɛn ɛ cu bab raar kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ piny. Cu gua̱ndiɛn cu lɔ loc rɛy la niekɛ cu lɔcdɛ tɛɛth. Cu lɔcdɛ tɛɛth bä kɔn ciɛ manikun tin te gua̱nh ɛ ti gööl. Nyɛ wec rɛm a ya̱a̱r. Ɣän ni a lɔcdu kɔ̱c. Ɣän ciek ɛmɛ mɛ ruacɛ. Kui̱ yɛn ɛ ŋäc kɔn rɔɔdan kɛ kɔn nuääri. Dee lar i̱ ta̱a̱ kɛ ten mi bä rɛy dhɔaar ciɛ rɛm a ya̱a̱r. Canɛ maar. Lapä mandun. Ɛ ɣän man thokdun. But kui̱ yɛn ɛ kui̱ riwdun ti ŋuan ɛ. Ta̱a̱ kɛ nyaadä mi ca kuɛn. Ɛ gatdä man. Ɛn gat nyaw. Wut mi la tuaarä ni jɛ mi la te thokdɛ all the time gua̱thni diaal. Yɛ däman mi nhɔk kärɔɔdiɛn ɛlɔ̱ŋ kä cikɛ ti gɔw la̱t kɛɛl. Gat däman gat nyaw cɛ nyaadä kuɛn. Gat nyaw ɛ gua̱n thi nyaadä. Gat nyaw. Yɛn nyaatut ni nyan thuɔ̱k. Kɛ ciek mi cɔal ni Nyibol Bum. Kɛ ma lat jɔ̱ɔ̱r ni Martha Buk. Kɔn banɛ kuën puɔ̱t, banɛ kuën nyaadä puɔ̱t ɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Ca bi lɛ wä puɔ̱t kä Aprika. Nyaadä mɛ ca kuɛn ɛ yɛn. Nyaadä mɛ thuɔ̱k nyam i̱ cɔal i̱ Nyamol Cuɔl Kuɔn ni Nyagaaguaŋ. Kumɛ la Nyagaajiääk. Kä ni ti cɔal i̱ Cieŋ Thiɛp nya ciek i̱ cɔal i̱ Nyawal Magaŋ Munaar. Ca kuɛn ɛ gat wut ɛmɛ cɔal i̱ Talipon Tut. Talipon Tut Ŋuɔ̱t. Dhɔl ɛn tɔɔt in cɔal i̱ Walɛ Talipon. Ɛ ɣän man thokdun ɛn ɛ jäl kɔn nɛ. Bikɛ yɛn ciɛ Nyaruuny. Kä ni daan a la lat kɛ gat nyaw mi tekɛ kɛ kɛn ciɛ Nyaruuny mɛ ɣän bä yɛ cop thi̱n ɛ tɛmɛ. Banɛ dua̱a̱c ci bi lɛ dua̱a̱c ni yɛn, yɛn yɛr ciɛ Nyaruuny kɛ gat nyaw. Kä ruaadɛ mɛn ɣän bä yɛ cop thi̱n. Yɛr ciɛ Nyaruuny ciɛ nyaadä. Wuni ciɛ nyaadä. Kɛ mɛn kɛɛl gat di ciɛ Nyaruuny tin te duɔ̱ɔ̱p nyaw rɛydun kɛ nɛ liba nya libɛ. Kamdan bia gua̱a̱k kɛl. Kamɛ gat nyaw kamɛ jɛ nyin tiɛni. Rɔɔdɛ jälɛ kɛnɛ nyiëëŋ ɛ nyiëëŋ bä kut gua̱ndiɛn kä bikɛ te kɛɛl kɛ mandiɛn. Pɛl kɛ kɛn gaat tɔ̱ kɛ ɣöö gan mi dɔ̱a̱r riɛk kä mandɛ lɛ wut a lo̱k. La jäl kɛn kɛɛl la jäl man kɔɔrɛ ci wut a nhɔk gan mi pɛl pɛl. Lɛ wut a nhɔk la wee cal a ɣän. Ciɛ cal ciɛ näri dɛ kä ciɛ cal man. Kɛ pɛl gan a tɔ̱. A jɛn mi nhɔk gat nyaw kɛ kɛ ɣöö pɛl kɛ. A jɛn mi dee nyääk rɔɔdɛ. Kä riɛk ɛmɔ dee lɔ duɔth kä gaat a tɔ̱ dee gaat a tɔ̱ lɔ tɛ̈ lɔɔp lɔɔp a ri rööl ɛmɛ. Gɔaa ni ta̱a̱diɛn kui̱ wec kä ti kui̱ wec kä te yɛn niɛn rɛy wec ɛ kɛl ɔ. Please mi wi̱i̱ wä ben ni ruun kiɛ muɔlä ni pieth guic kɛ ta̱a̱du mi la tëë ji̱n wän. Nyan Lɛw. La ya cialɛ Nyan Lɛw. Kɛ ciöt duɔ̱ɔ̱p bi ciök duɔ̱ɔ̱p Nyan Lɛw. Ca kulɛ wee bä wi̱i̱ ca wi̱i̱dɛ ŋɔ̱ɔ̱r rɛy. Ɣän bä wi̱i̱dɛ ŋɔ̱ɔ̱r rɛy kɛ ɣöö la bä muɔ̱ɔ̱th. Kiɛ wi̱i̱ gaan nyaadä mi kuur rɔɔdu lɛ pɛ̈th kɛ näk ɔ ba kulɛ lɔ ŋɔ̱ɔ̱r rɛy ɛŋa. Ti yɛn kɛ nyam mi gɔaa mi ca da̱a̱p yɛ nyaadä mi cɔal i̱ Nyan Nhɔk Cieŋ. Bi wi̱cdɛ dhil ŋuɔ̱ɔ̱r rɛy one day, one time mi wi̱i̱ wä wä kä Africa. Däman mi tɔɔdɛ kɔɔrɛ mi cɔal i̱ Buay. Kä na marä nɔmɔ tɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Yɛn diaal kɛ yɛ kɛ family mi cɔal i̱ family ciɛ rɛm a ya̱a̱. Kä Nuäär. Ruac ɛmɛ la̱rä ni jɛ ji̱ Gat Nyaw ni duɔ̱ɔ̱p. Ŋi̱i̱c jɛ bä ca lat i̱ one day. Kä kui̱ jɛ ni wän. Ban nyi̱di ci kɛn ɛ ŋäc. A ɣöö ti kɛ man thi̱n mi te rööl ɛmɛ kɛ kɛɛl. Ŋa̱ckɛ ni jɛ ɣän man a ɣöö. But cä rɔɔdä lar kɛ kɔr yɛ gä Gat Nyaw walɛ bia ŋa̱c one by one. Ɛ wänä kä Panan. Nya Dɔluɔɔr ni Nya Juɔk. Kɛ yɛn ciɛ nyaadä. Kɛn te ci wut ɛ di̱i̱t ɛmɛ wut history ni nɛmɛ dee tɛth rɛydanɛ. Ɣän ɛ kacɛ jɛ gua̱n jiäkni nɔmɔ, gua̱n jiäkni nɔmɔ kacä jɛ, kacä jɛ jɛn gua̱n jiäkni mɛ ci duɔ̱ɔ̱p nyaw dee nyäkä. Rɛy dhɔaar mi ci ji̱ kɛ thuɔ̱k. Ni ti li̱w te kä Africa Gat Nyaw cikɛ rɔ̱ɔ̱diɛn näk kɛ ɣöö ŋap kɛn rɔ̱ɔ̱diɛn näk kɛn ni kɛ tet ti wut den kula ruac kɛ ciötdɛ. Mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Du ŋap kɛn rɔ̱ɔ̱diɛn dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ la̱a̱ duɔ̱ɔ̱r a bikɛ kɔn liŋ. Kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni ben. Wëë ji̱ kööni wi̱i̱ jiaath di rɔɔdu näk. Cakɔ yal jɔk kɛn gua̱n jiäkni nɔmɔ kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ piny. Cä rɔɔdɛ bi nyɔk kɛ ben. Bi li̱w ni kɛ jɔk köli. Bi li̱w ni kɛ dɔŋ. Go̱o̱r dhɔɔli. Go̱o̱r community. Community mi cɔal i̱ Nuäär community go̱o̱ri ji̱. We love you so much. Kɛ tin kɔn ala latdi. Mi ci ben kɛ fɛnɛni. Lɛni kɛ la lat. A cäŋ ram mi ti kɛ mi ci lɔcdɛ dee nyɔny. Kä family dɛ. La tiɔk a dɔlɛ mi cɛ video du mi cɛ nɛn ti kɛ ti cɛ lat ti gɔw. Ji̱n wut mi ŋäc history ni ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋäc ji̱ di Nuäärä ɛlɔ̱ŋ. Ti kɛ gua̱a̱th kä community. Kä ti kɛ gua̱a̱th kä kumɛ. Cä ŋän bɛ cop ɛn kumɛ nɔmɔ bi cuɔ̱ŋ wä gua̱a̱th cuŋ wä kä bi dor wä gua̱a̱th dirä. Gua̱a̱th du ɣööŋɛ. Ɛŋa bi kulɛ lɔ̱ɔ̱k wä thi̱n ɔ? Tɔ dhɔl kɛ kärikiɛn kä ti kɛ käru kä kumɛ Jinub Sudan. Diɛ kɛ la̱r ji̱ duɔ̱ɔ̱r ciɛ ɣän diɛ la̱r ji̱ mi tɔt nyan li baŋ kä ca mi gɔaa. Liɛp kɛn dɔ̱ŋ liɛp kɛn guur ci guur wä jal ci muɔlɔ te jɔɔr ci muɔlɔ te baaŋ. Ɛmɛni mëë cɛ luny jɔk. Cua yi kulɛ ben dap. Ɛn ji̱n ɛ lɔcdu kɔc ma dholi. Wer kä kumɛ. Mɛ ca gɔ̱a̱r piny ɛ kumɛ mɔ ci gaarɔ bi jäl kɛ gua̱ndiɛn. Däkɛ. Ɛ nyiëŋ rɔ jäl kɛ gua̱ndiɛn kɛ ɣöö ci ka naabä. Mi tëëkɛ mi jiääk mi ca la̱r kɛ. Ɛ gua̱ndiɛn tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bi kɛn ɛ la̱r gua̱ndiɛn ɛnɔmɔ baba ci nɛy ɛ nhɔk. Mɛ ci la̱r nɛy ɛ. Kiɛ mi tëëkɛ mi ci gua̱ndiɛn ɛ la̱r kɛ. Bi gua̱ndiɛn kɛ jiök mi tëë mi ci kɛn ɛ la̱r gua̱ndiɛn bi gua̱ndiɛn kɛ jiök bä nyiëŋä mɛ ci a la̱r ɔ ciɛn ɛ nhɔk. Gat dhöl. Wi̱cdɛ gua̱n. Ni ɛn tämɛ yaakɛni. Kɛ ya̱a̱k mi di̱i̱t. Man yuɔl yaakɛni lɔ̱ŋ ɛ tämɛ. A ɣöö kiɛ dhɛ kulɛ däk kɛ yɛ piny yɛn ɛ gua̱n di̱i̱t. Dɔ̱ŋ ciɛ dee nhɔk ɛn ɣöö bi luny jɔk i̱ biɛ jiök i̱ thööri. Kä ciɛ too late bä. Kɛ ɣöö kenɛ lɔ kuɛɛn ɛn gat nyaw kä ji̱n bä dɔ̱ŋ ki̱ni ni kuɛɛn. Kɛ ɣöö cɛ ku ŋa̱c ɛn tämɛ bä cɛ jiääk. Dɔ̱ŋ in ciaŋ ëëdan ëë däkɛ yɛ piny mi cia loc gua̱a̱th kɛɛl walɛ. Dee nɛ yiëk jiökni yɛ bä i̱ congratulation mi cakɛ yɛ nɛn kɛɛl kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Dɔ̱ŋ cɛ dɔɔdɛ dee lɛ ben nyɔk ɛn ciaŋ ëëdan ëë kui̱ yɛ lɛ däk kä piny yɛn ɛ jɛ. Kä röl ɛ di̱i̱t ɛ cia kulɛ luuth ɛn täämɛ. Känɛ lɔ kuɛɛn thilɛ gaat i̱ yɛ lɔ dap. Kä ji̱n in ki̱n wä kuɛɛn thilɛ gaat i̱ ci wä dap. Gui yɛn ɛn nɔmɔ mɛ cia lät ɛn täämɛ lät yɛn i̱ jɛ kärɔ̱ cia lät ni jɛ kä nɛy kɔn community Nuäärä ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö kɛ naath cikɛ thuɔ̱k ɛ lia̱a̱ cäŋ. Nuääri cikɛ thuɔ̱k ɛ lia̱a̱ riɛk ëë ci Nuääri jɛ kɛ 2013 ɛ ŋot thi̱n ɛmɛn walɛ cɛ gaat thuk. Ɛ ɣöö di̱t wec, ɛ ɣöö di̱t cieŋ. Ɛ ɣöö di̱t cieŋ. Yɛn nyin tiɛɛni ti ci kulɛ ben dɔɔr kɛ kuɛ̈ɛ̈dun ti ci kulɛ ŋot kɛ dap ti. Dee yɛn kɛ kulɛ dap ɛn kɛ ɣöö bikɛ gua̱a̱th nɛɛni dee ti kulɛ wä pik. Ka̱tha̱a̱rɛ min cia lät kä nɛy ɛn täämɛ ji̱ gɔal gat ɛ nyaw dee yɛn ka̱n ni jɛ kɛ ɣöö ŋap yɛ rɔɔdun. Ciɛ ji̱n duɔ̱ɔ̱p. Min cia lät kä community Nuäärä ɛn täämɛ mi gɔaa. Ɛn ɣöö ken lɔ kuɛn ɛ bi lɔ dap. Kä ken man nyaw ken man yuäl ken ɛ wä kuɛn ɛ bɛ wä dap ɔ. Mi cia bi ben gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö cikɛ ro̱ŋ kɛ run i̱ cia run dee gööli. Ji̱n duɔ̱ɔ̱p kuäni bi gaat dap. Ti ba gaat gua̱a̱th gaat Nuäärä ti ci thuɔ̱k ti piny ba pik. Kä ji̱n man yuäl kuäni bi gaat dap. Dap bä mi lo̱k i̱ da̱a̱ ruec. Ɛn gua̱a̱th bäärɛ ci wä thuk ɛ bä ken dap bä. Cä gɔaa rɔ̱th ɛ lɛl ŋu. Dapɛ kɛ kɛ na mi tëëkɛ mi ci gäi. Ciɛ mɛ cɛ ji̱ gäi ɔ bi wä kɔn ni jiath. Nyan lɛw. Ro̱l Nuäärä mɛ di̱i̱t ɛmɛ Nuäär kä ŋuan ɛ di̱i̱t ɛmɛ cäŋ lo̱ŋ ni ji̱n. Mi ci kɛ lo̱ŋ kɛn ciɛ muɔɔri ni ciɛ rɛŋ ciɛ la̱r kɛ ci ciaŋä gäi dɔɔr kä ca too late ɛ thilɛ mi lät kɛn ɛ kä ji̱. Ŋot ɛ kɔn Nuäärä ni kɔ̱kiɛn. Ti ben kä live video bi nɛy jiök ɛŋu ci ciaŋ dɔaar kä rɔaadä ca dhal. Bia luakä ɣä tim ɣä ticket. Bä wä cäŋ. Di wi̱i̱ a raan. Ŋot ɛ mi ci wä ciɛɛndan ciɛ ŋäc jiɛn thi̱n ɛn te muɔɔr ɛn daan thi̱n ɛ mi cɛ dhuth thi̱n ɛn pan. Ci näk ni rɔ. Näk ni muɔɔr kɛnɛ nyiee muɔɔr. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi jiäk kɛn ɛn tämɛ kä ji̱. La thok dɔ̱a̱ päl in tämɛ mi tɔt ɛ cam mi man tämɛ la jakä mi mama. Kä la jakä mi nyiti. Mi ci mama muɔc kɛ payɛ mɛ kɛ payɛ dɔ̱diɛn mi cɛ lɛ wä tëë ram mi ci lɛ wä ben kä nyiee muɔɔr. Kɛ ɣöö ji̱ la wut kä kämɛ kä ni ɛ dee däk in cieŋ. Kuoth ɛmɔ Kuoth ɛ ji̱ nyääl ɛ te nhial ɛ lät nyin ŋɛ nhial ɛ kɛ lät nɛy nyin ŋɔ piny bakɛ jiök ni ji̱ thank you. Ɣöö ken ɛmɛ ken rɔɔdɛ lot. Ɣöö ken gua̱n jiäkni nɛmɛ ken ni jakä pathɛ. A ci gua̱n yuɛl jiath wä töl. Tëëkɛ mi dee la̱r mi bɛ la̱r yual mi dee naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl mi dee lɔ tëëkɛ yual. Mi cɛ dee naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ciɛ gak ji̱n Kuoth Nhial ɛ ken na thuɔ̱k. Bɛ riet ɛmɛ la̱r yual. Kä bi yual piith kɛ jɛ. Riet ɛ ba la̱r ɛ gua̱nɔ. Kä bɛ wä nyɔk kɛ piith gɔlɛ. Kua kuën kiɛ lɔ lat ɛ nyan li̱i̱pɛ kä rɔɔdɛ nuk ɛn dhɔɔl. Kukɛ lɔ ba̱ny nyan li̱i̱pɛ kukɛ lɔ ba̱ny man yuɛl bɛ man yuɛl kulɛ lɔ tɛ can can kä rɔɔdɛ. Kä ci kulɛ gɔaa ni ɣöö mi ben ni Kuoth Nhial kɛnɛ piny i̱ ci gua̱a̱r di cop kɛ ɣöö bär ni̱n ni tëëkɛ raan ŋäc ɛ Kuoth. Kä ciɛk ni̱n ni tëëkɛ raan ŋäc ɛ Kuoth. Mi ci kulɛ ben ni Kuoth piny ala ɣöö näk ɛ ji̱ ɛ walɛ cɛ i̱ moc kɛ juey. Cakɛ Kuoth dee bɛl kä ci nɛy i̱ dee bɛl. Kä mi cɛ wä ben ala ɣöö yɛ jɛn mɛn dee ji̱ näk ciɛ kɛn ɛ ji̱ cak i̱ bia wut mɛ bi li̱w kɛ ɣöö ŋa̱a̱ bi ni rɔɔdu. Jɛn kän kɛ ji̱ mɔ. Welcome back for your nation, for your community, for your family. Ɛn nhɔk ji̱. And thank you kɛ ben in ci ben kɛ yɛ nhial gua̱a̱r mään. Amäni yɛn gatdi. Ɛ nyuuth mi bumbum. Duŋɛ jɛ nhök ɛ nhɔk kɔn rɔ. Ɛnɛ canɛ wak kɛ jɛ mɛn te mɛ canɛ liaak gua̱n yuɛl yɔl kɛ jɛ. Dee nyin kɔn gɔw. Nɛmɛ dee kɔn muɔc kɛ ciëny. Mɛ dee kɔn rɔɔdan nhɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cia yal ɛ puc. Nyidi yɛn ɛ gatdi. Dee kɔn muɔc kɛ ciëny kä media mi ci kɔn rɔɔdan dee kueth. Yal ɛ ci yal kɛ kɔn ɛ. Kɛ duŋ gua̱n yuɛl. A kɔn kuɛ ciëny. A ɣän ɛmɛn tämɛ ji̱n gua̱n yuɛl a duŋ thia̱k kɔn ɛ täämɛ ni ɛn ciek ɛ ti̱i̱t ɛ te dee kɛ yɛ guɔ̱r dee kɛ ruɛc dee kɛ ka̱mi. Ɣöö di wä kuɛɛn kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛ gööli. Kɛ ɣöö wut tuur ruaal mi ciëmɛ ti̱i̱. Mëë da̱a̱n ro̱l nuäärä kɛ ciaŋ ëë wal. Mi ci ciekdɛ li̱w la gat gua̱n ɛ jiɛn kui̱ dhɔaar. Bɛ jiök puɔ̱ny merku. Thilɛ mi biɛ luäŋ ɛ lia̱a̱ mɛ cakɔ ji̱ cakɔ bi luäŋ. Kɛ ci cop gua̱a̱r nath la guɔ̱r tetdɛ da̱a̱ ruɛcɛ. Bɛ jiɛ ja̱ŋ kɛn guɔ̱r ɛmɛ ni yɔɔk kɛ thiaŋ a nɛn jiɛ la ɣöö wi̱i̱ cuɔ̱ŋ jɔɔc cieŋ nyaal. Mi ciɛɛr bi luäŋ kɛ ɣöö bia ben gua̱a̱th kɛl ɛ ca too late kä yɛ. Ɛ nya lip ɛ kuën kä ji̱n duɔ̱ɔ̱p kuëni. Bia dap. Cuarɛ gaat dee tɔ̱ɔ̱dɛ te puɔ̱nydun dee cuarɛ kɛ gaŋ pa̱nynikun. Man yuɛl dɔ̱ŋ mɛ cɛ rɔɔdɛ go̱o̱r cɔw kɛ jɛ mɔ ca kuɛn kɛ jɛ. Ɛ ŋotdɛ nhɔk kɛ ji̱ kä ciɛ mɛ nhɔk kɛ jɛ mɔ. Kä guecɛ jɛ ala ɣöö mi cɛ wä lätdɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee a riɛk. Kɛ ɣöö ci lɔcdu tɛth kɛ da̱kdun yɛn ciekdu kɛ ɣöö nhɔk kɛ jɛ puc. Ti la lat di lot ni jɛ ti la nɛy ka liŋ. Ca yɛ da̱a̱k kä gua̱n jiäkni mi cɔal i̱ kɔaŋ. Kɛ ɣöö gua̱n jiäkni cɛ lar kɛ ti nyin ŋuan. Kɛ ɣöö la ya lat ikɛ thokdu bä. Gat nyaw ɣän ɣöö mɛn dɛɛk yɛ yɛn ɛ man dhɔaaru i̱ ɛ kɔaŋ i̱ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Kä ciɛ lɔ päl. Ɣöö ni̱n ti ca wä ni̱n ɛman yuɛl tɔ̱ gua̱a̱dɛ kärɔa. Cɛ rɔɔdɛ wä ŋa̱c kä ɣöö cɛ te kärɔa dee lo̱o̱n. Ni̱n ti ci lɔ ni̱n te gua̱a̱du ji̱n kärɔadu bä ci rɔ ŋa̱c kä ɣöö ci te kärɔa lo̱o̱n. Ban muc kɛ muckun kamädun. Ɛ muc jäl kamnikun man yuɛl. Cɛ ben ɛ ci ben kɛ kɛ rɛɛw kut gua̱a̱ndiɛn ɛmɔ. Ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔn ciɛ muɔɔrikun. Please give us a chance. Gaat bä kä babadiɛn. Ɛ kɛn yɛn dieth kiɛn da̱a̱r rɛw mi cikɛ duɔth kɛ gua̱ndiɛn kɛ ɣöö da̱k mään ro̱o̱l nuäärä. Ci gaat ɛ jäl kɛ ciek. La gaat ɛ jäl kɛ wut. La palkɛ ni mi duŋ tin mi te thin man mi te ba man ɛ jɛ la palkɛ mɔ mi ca ŋa̱c i̱ cɛ te run da̱a̱n diɔ̱k. Ba ka̱m cieŋ gua̱ni. Ba ka̱m gua̱n. Bi gua̱n ŋä kuɛɛn bikɛ wi̱i̱ a gaat ciek ɛ dɔ̱diɛn bi te ni kui̱ wec. Bi rɔ wä nyɔk ɛ dääp gaat ku ti kɔ̱ŋ. But kɛ ŋuɔ̱t ɣöl ɛmɛ ti canɛ ben jek ti. La gaat ɛ jäl kɛ ciek. Kɛ ɣöö ken yɛn kamdun näk raan ɛ kɛn ti la gua̱c kam ciek kɛnɛ wut. Gua̱a̱lɛ nyin tiɛnikun kamnikun. Ɛmɛ jiääk ɛmɛ rɔɔdɛ ci lɛl ɛ nyɔk kɛ tuɔɔk ciɛ nyaandä. Ɣän i̱ bi mal Kuɔth Nhial kɛnɛ piny bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Duɔ̱ɔ̱p nyan lɛw duɔ̱ɔ̱p bɛɛl. A lɔcdu kɔc. A lɔcdu kɔc. Cakɛ pa̱r kɛ ji̱ kɛɛl. Kä cakɛ lo̱c nyuur kɛ ji̱ kɛɛl. Kä ɛ peth nhiamdu a kua clear. Ci nɛy diaal wak cä ŋäc ca nɛnɛ. Mɛn ram mi ci yɛn ruac. Mi la nɛɛni bidio ni ku. Cɛ ji̱ yɔt kä. Ci nyiee mɔ thuuni tin bia wä baar kɛ mäc. Kɛ ɣöö bikɛ köŋ mäc bia wä ri cieŋ bia wä dhɔrun ci nɛy ɛ ŋäc ɔ cɔal i̱ luŋ i̱ cuk. Bia rɔ wä bar. Cikɛ bä raar. Guiy jɛ dɔ̱ŋ ci kɛn inhɔk i̱ dɔ̱ŋ nɛmɛ mat kɛnɛ kɛ nyimandiɛn. Ɛn ni kamdun yɛn ɛ man dhɔaru. Thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Dee kɛn kulɛ lo̱k i̱di kä cikɛ dap gaat in bar pa̱a̱r in kɔn. Cikɛ bä raar cikɛ ben pa̱a̱r kɛ kɔ kɛɛl kɔn wec guur in dɔ̱diɛn. Ɛn ni a lɔcdɛ kɔ̱c nhɔakɛ ji̱ nyiee mɔ thuni ci kɛn lo̱k kɛ nyiee mɔ thuni kä kɛ nyiee muɔɔr. Kɛ nyiee muɔɔr leni kɛ nyiee guur leni. Kɛ nyiee wayni ku kɛ yɛn pam kɛ yɛn family. Kä cia rɔɔdun ci cu kuɛɛr rɛydiɛn. Dee yi kulɛ lo̱k di kɛ ji̱n dämandiɛn. Ci luɔt ni jɛ bä ciötdä la cɔɔl kɛ la ka kueth kɛ jɛ nyier cie nyaruuny. Ci luɔt ni kɛ rul ni kɛ. Kɛ ɣöö guiy jɛ dɔ̱ŋ dee kɛ nyimandiɛn lueek. Kä tëë kɛ nyimandiɛn lueek wi̱cä. Cikɛ nyimandiɛn dee lueŋ kɛ lueek kɛ rööl ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n. Rööl ɛmɛ ca duŋ ɛ ɣän. Jɛ ramɛ kɛ ja̱lɛ. Ɛn ni man dhɔaaru. Nhök ëë nhɔk yɛn rɔ. Ɛ kul yɛn lɛ cop ɛn dɔɔrɔ mɛ yɛn ɛ jɛ. Ɛ jɛn dee lɔcdɛ däk ɛ la jɛn. Cɛ dee mëë wä liŋ ni nyiti. Kä cɛ dee mëë liŋ ni gaatdi. Ro̱ŋ ni ji̱n. Kɛ ɣöö mi ɛ ji̱n tekɛ mi jiääk ɔ. Ɛ kɛn dee kulɛ wä kä ji̱ dee ji̱ kulɛ wä jiök inɛ mɛ gat nyaw gua̱n yuɛl. Nɛ ci lɛlɛ ca kɔn lo̱k cɛ gɔaa. Dee kɛ kɔn biɛn ni ji̱ ci kɛn dee kɔn biɛn ni nyimandiɛn ci kɛn dee luäŋ kɛ kɔn biɛn. Nhɔk nɛy kɔn ciɛ muɔɔri kɔn family Nuer community nhɔk ji̱ kɛɛliw. Nobody hate you. We love you so much. Kɛ history ni tin la latdi mi cɛ duth thi̱n cɛ ŋɛ pan thilɛ ram thilɛ gua̱a̱r dee nɛy kɛ lɔ liŋ thi̱n. Ŋäc nɛy tha̱a̱ŋdiɛn cɛ ɣän ciek a ruac a ŋa̱c a tha̱a̱ŋdiɛn kɛ diet ila kɛdi. Duɔ̱pi ciek a duɔ̱pi ciek a mi wän ni rɛm a bä ŋuɔl i̱ wi̱i̱ dui̱rɛ yɛ bi jiö malɛ. Bi jiö malɛ mi gɔaa gat nyiɛɛdi ɛ giɛk ɛnɔmɔ. Bi wi̱c gan kulɛ ŋuɔ̱ɔ̱r wee ji̱n duɔ̱ɔ̱p bi ciök duɔ̱ɔ̱p nya lɛw di pɛn i̱ ɣöö wi̱i̱ kɔn i̱ jɛn i̱ wi̱i̱ rɔɔdu ŋa̱w. Ɣöö nyin kɛ diaal a ka lat raar. Ka̱n ɛmɛ liŋ thok duëën history nɔmɔ ɛ te yɛn kɛ thar mi la rɔ a ŋa̱p ŋa̱p ro̱o̱lan la tëë kɛ kɔrɛ la tëë kɛ family mi la rɔɔda ŋa̱p. Ŋa̱p ɛmɛ mi ci bɛ nɛn te mɛmɛ yɛp na yɛp ɛna mi te kɔrun kɛ nil la rɔ a ŋa̱p dee yɛ lat kɛ ɣöö nyin kɛ diaal lat kɛ raar. But ci dee ben ni gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö jɛn ni kɛ ti nyin ŋuan. Kä ci Kuoth Nhial lɛ rëë dee gua̱n jiäkni cɛ wä töl jiath. Cɛ kɛ töl kɛn jiaadɛ kɛɛl cɛ wä. Bi li̱w ni kɛ jɔk köl bi li̱w ni kɛ dɔŋ. But mi cia bi loc kɛɛl yɛn ɛ man yuɛl ci man yuɛl lɔcdɛ bi däk. Ɛ man yuɛl kuɛn kä ji̱n bi kuɛɛn gaat in te puɔ̱nydu bikɛ dap bikɛ nuääri gaat nuääri tin ci thuɔ̱k kɛ lia̱a̱ bi gaat tɔ̱ ti bi dap tɔ̱ kä ba dap ɛ man yuɛl bikɛ gua̱a̱k gaat tɔ̱ pik. Thilɛ mi bäl yual kɛnɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ tin te kɔɔrɛ. A cäŋ bi wä dap kä bi man yuɔl wä dap di̱t ni gatdɛn kɛɛ kɛnɛ ŋuk cak. Gatdɛn nhiam kɛnɛ gatdɛn jak. Ɛn la guuc tuk dapä kɛnɛ guuc dapä kɛn di̱t ni kɛn tɔ rɛy tɛɛkä ti ba bä dap dääri. Ci raan man dee luäŋ kɛ lam kä ci raan guan dee luäŋ kɛ lam kɛn gatdɛn te däär gatdɛn nhiam luäŋ kɛ man kɛ lam kä luäŋ kɛ guan kɛ lam gatdɛn jak luäŋ kɛ man kɛ lam kä luäŋ kɛ guan kɛ lam. Mal tekɛ yɛ yɛn nɛy diaal in ciɛ ben guic. La̱rä ni gua̱n thu nyaandä kä wur wec gua̱a̱r. La̱rä ni jɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö nhɔk ni yi. Ɛ mi ciɛ nɔmɔ rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Rɔɔdɛ cɛ nyɔk, rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛn piny cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk. Kam kä run kɛnɛ muɔlä mi wi̱i̱ wä ben kä live video. Ber kɛn ni nyin kɛ lätni ni nyin ta̱a̱ di du ti la lätdi ɛ gɔaa bakɛ tok dɔl. Ɛ puɔ̱th malä Kua̱ran ni Yecu Kritho te kɛɛl kɛ yɛ. Nɛy tin ci ɣɔɔdiɛn baak kä nɛy tin ŋotdɛ la wäär kä kɛ kä nɛy tin bi wä kä wäär. Cien bi räth ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn gua̱a̱mɔ ciɛ nyaadä ciɛ rɛɛk ma ya̱a̱r. Ɣän man thudun. Ɛ mal tekɛ yɛn diaal nyiti yɛn ɛ gaatdi. Amäni community dä ni Nuer community kɛɛliw. Kui̱ cam ɣɔaa kɛnɛ kui̱ cuëëc tuɔ̱ŋ ɣɔaa da̱ŋ ŋuan diɔ̱ɔ̱r ɣɔaa da̱ŋ wäl rɛw. Cä yɛ ner bia tekɛ mal. Ruacdä cuɔ̱ŋ in gua̱a̱mɔ nyan lɛw. Ɛ video kɛ kui̱du. Cɛ lääm mi dɔ̱diɛn ɛ bä tac gɔlä. Ba kɛ ji̱ ɛ ɣän nyaŋ wä näär. La cɔl i̱ nyaŋ wä näär ci la duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ŋäcdä kɛ ɣöö ti wi̱cdu kɛ mi te thi̱n. Tëëkɛ mi te thi̱n. Mi cɛ buɔ̱m mɛn ɣöö ci kumɛ jɛ bi däk kɛ ba ji̱ ka̱m gaat. Cɔl nɛy kɔn nuääri bakɔ duäc 50-50 bi wä cäŋ. Bi wä gua̱a̱th te mama thi̱n bi wi̱i̱ a raan duɔ̱ɔ̱p. Mi ci rɔɔdu guic ci tëkdu jiääk kɛ ro̱o̱l ɛmɛ mi wi̱i̱ wä ciëëndan cäŋ nuäärä bi wi̱i̱ a raan bakɛ ji̱ kööt one way ticket cɛ nɛy bi dhal. Ani thank you. Ta̱yɛ mar. Bye. Ci ruacdä thuɔ̱k bä cuɔ̱ŋ in gua̱a̱mɔ.